And strong respect for the Sangha, one who is silent with respect for concentration,
Sikayati Akaramo, and strong respect for the training. Apamara Karupitu, one who sees danger and respects the people. Otisantara Karamo, and shows respect and welcoming us. Tathavo Parinibbāna, a person like this cannot decline. Nibbāna Seva Santige, stands right in the presence of Nibbāna. May I be happy, may you grow, may I be free from stress and pain. Aware of me, may I be free from animosity. May I be free from oppression. May I be free from trouble. Sukhi May all living beings be happy. Sante Satta Pūjā. May all living beings be free from animosity. Sante Satta Pūjā. May all living beings be free from oppression. Sante Satta Pūjā. May all living beings be free from trouble. Sante Satta Sukhi. May all living beings active themselves with ease. Sante Satta Sukhi. May all living beings be free from all stress and pain. Sante Satta. May all living beings not be deprived of the good fortune they have. Sante Satta Sukhi. All living beings are the owners of their actions, heir to their actions, born of their actions, related to their actions, and are dependent on their actions. Yang Kamangari Santi whatever they do, for good or for evil, to that will they call theirs. May all beings live happily, always free from animosity. Katam Punya Palanayam Sante Parinibbāna. May they all share in the blessing springing from the Buddha. May there be every good blessing. Phra to somebody Mettā. May all the devas protect you. Through the power of all the goodness. May you forever be well. May there be every good blessing. Phra to somebody Mettā. May all the devas protect you. Through the power of all the Dhamma. May you forever be well. May there be every good blessing. Phra to somebody Mettā. May all the devas protect you. Through the power of all the Sangha. May you forever be well.
People on Zoom will be able to see anything at all. No, it's try picture. Pretty sound outside. Tonight's Visākha Pūjā, full moon in May. The tradition is that when the Buddha was born on the full moon in May, and 35 years after that, he began awakening on the full moon in May. And 45 years after that, passed away into total nirvana on the full moon in May. So we're celebrating 3 events. What we did just now is called a Mettā Parisā. We're paying homage with material things, flowers, candles, incense. Now it's time for Cultivating Puja, paying homage to the practice. On the night of his passing away, the Buddha said that this was the true way to pay homage to him. The devas were sprinkling flowers down from heaven, according to the text, playing music, sprinkling incense.
Buddha told the monks, this is not how you appropriately pay respect to the Tathagata. You pay respect by practicing the Dhamma in accordance with the Dhamma, which elsewhere he explains as meaning practicing for the sake of disenchantment for dispassion. For dispassion, practice for release. Of the three events, the awakening is the one that's easiest to relate to. It's the one that's told in most detail. And it's told from the Buddha's own point of view. The passing away, of course, is told by what other people remember. His birth is told in very short terms. What he remembers of it. He was mindful and alert as he entered his mother's womb, mindful and alert when he was born. But the really interesting and useful things have to do with his awakening. This is why when they say that you have conviction in the Buddha, it's conviction in his awakening. This is the most relevant to the problem that we're facing. As he said when he first went out into the wilderness, he saw that he was subject to aging, illness, and death. He wanted to find something that was not subject to aging, illness, and death. That's pretty audacious. Most people say, well, you have to accept the fact that aging is going to come, illness will come, death will come. And he didn't accept that. He said these things will come, but there must be something that doesn't age, doesn't grow ill, doesn't die. This means two things. One, you find this, and when aging, illness, and death come, there's no suffering. And after your final death, you experience a dimension that's free from these things. You'll never have to experience them again. So it's because of his desire for what goes beyond death that we have the Dharma. Think about that. Someone who desired something that radical and was able to find it. They say that on the night of his awakening there was an earthquake. And it does quake the earth. When you start thinking about how the fact there is something that doesn't age, grow ill, and die. And it can be found through human effort. This is why conviction in the Buddha's awakening is relevant to the practice. It leads to persistence, leads to mindfulness, concentration, discernment. This is irrelevant to us. Because the Buddha's message was he found it, and we can find it too. And then at his awakening, he learned some important insights. After getting the mind in a solid concentration, you turn the power of that concentration to the question, is death the end? Or is it something that happens after death? At that point, there are a lot of people with lots of different ideas on this issue. Some said that death was a total wipeout. Others said that you died. But you stayed the same. You came back in the same status. You've been a Brahmin before, you're going to be a Brahmin again. You've been a dog before, you'll be a dog again. Others said that you changed. And the Buddha, as he turned his mind to this question, began to remember his many previous lifetimes, stretching way back many, many aeons. He saw that he had changed radically. Sometimes he'd been in hell, sometimes he'd been up in the highest heavens. But wherever he went, it was impermanent. It wouldn't last. He'd die and come back again. Then the question was, well, why so many different levels? Was there a pattern? So in the second watch of the night, he turned his mind, the power of his concentration, to that question. He saw beings all over the cosmos, dying and being reborn, in line with their actions. Their actions were their intentions. Their intentions were informed by their views. And their views were informed by the people they listened to, the people they respected.
This is why in his later teachings he puts so much emphasis on finding admirable friends, people who have right view, because that will influence the course of your life. But then he looked further. As he said, his memory of past lifetimes went back much further than anybody else. There had been people who would remember previous lifetimes. But because their memory was limited, they came to some wrong views. Some saw people doing unskillful things and then going to hell in the next lifetime, doing skillful things and going to heaven in the next lifetime. And they taught that what you did was totally determining where you're going to go. You do something bad, you're going to go down. You do something good, you're going to go up. Other people saw cases where people did something unskillful, but then went to heaven. Other people did things that were skillful, but went to hell. So those people said your actions had no bearing at all on your next rebirth. So the Buddha looked into the issue. And he saw that things were not as simple as all that. Both sides were too simplistic. So there were cases where people did skillful things. They went to heaven. It wasn't just because of one or two skillful things. It was because of what they did afterwards as well. And also the state of mind at death. They held on to right view. There are cases where people did unskillful things and then more unskillful things after that. And at the moment of death held on to wrong view. That pulled them down. But there were cases where people did skillful things in this life. But then their mind switched. That's what Buddha once said. The mind is very quick to reverse itself. Either they did more unskillful things or they developed the wrong view at the moment of death, and that pulled them down. Other people had done unskillful things, but then later on they changed. At the moment of death, they developed the right view, and that pulled them up. So the results of their unskillful actions were not totally wiped out. It simply meant that they were delayed. But in the delay, these people had the opportunity to develop more skill in the next lifetime. Some to the point where they could weaken greatly the bad results of the previous actions. So the lesson he learned here was the power of the present moment, that moment of death. It could totally change the course of your life, depending on the views you had at that point. This is why when we meditate, we're focusing on the present moment, what we're doing right here, right now. Not because the present moment is a wonderful place to hang out, but because the present moment has power. If you're alert, mindful, ardent in what you're doing in the present moment, you can have an impact right now on the amount of suffering or lack of suffering you have. So this is how the Buddha's awakening is relevant to us. Because from there he went on to look into his own mind in the present moment. But the third knowledge is what ended the effluence. In other words, the outflows of the mind that keep the mind going in this process of death and rebirth and redeath and rebirth. He saw that if he understood things in terms of four noble truths and followed the duties appropriate to each of those truths, he could go beyond birth and aging and illness and death entirely. So the first noble truth, the truth of suffering. He saw that suffering isn't just pain, it's clinging. We cling to the form of the body, we cling to our feelings, we cling to our perceptions, our thought constructs, our consciousness. And in that clinging is the suffering. So why do we cling? And because of craving. If you can comprehend the suffering to the point where you go beyond any passion, aversion, and delusion around it, if you can abandon the craving, that's the end of suffering.
That was the third noble truth. The fourth noble truth, what you do. Everything from right view to right concentration. It boils down to virtue, concentration, and discernment. These are the qualities that allow you to abandon your cravings if you do them right. You practice correct virtue to get some control over your cravings. Also to get sensitive to what the mind is thinking, what its intentions are when it acts. All too many people go through life and they don't pay attention to their intentions. They just go on their urges. And if you ask them, why did you do that? Sometimes they can't say. But when you practice virtue, you have to be very clear about what your intentions are. Because those make the difference between whether you're going to be able to maintain the precepts or not. Concentration, again, is a way of getting some control over the mind. Focus it on one object. Try to find a sense of ease and well-being with that object, like the breath. Breathe in ways that give rise to pleasure, give rise to rapture. Breathe in ways that you can be aware of the whole body as you breathe in, breathe out, and spread that sense of pleasure and rapture throughout the whole body. And then you can still the effect of that pleasure and rapture. You can still the breath. When the body gets really quiet like this, then you can see the mind a lot more clearly. And you begin to see, this is how an intention forms, this is how a craving forms. This is the mind here, how the mind is in collusion with its unskillful states. This is how you can get it to so it doesn't want to fall in with unskillful states again. And that's how concentration leads to discernment. As you really fall in line with the duties of the Four Noble Truths. So the Buddha said he completed those duties, and that was his awakening. So once he saw the regularity of the Dhamma, and then beyond that is something called unbinding. That's the dimension where there is no aging, no illness, no death. That's when the earth quaked. And the Buddha, who up to that point had been the Bodhisattva, he was now the Buddha, he was now the awakened one. The story continues that he stayed around the tree under which he had become awakened, the Bodhi tree, for 7 weeks, experiencing the bliss of release before he started teaching. So we're fortunate that he decided to teach. Once he became awakening, he was indebted to no one. And he could have not taught if he had made that choice. In fact, he was even thinking of not teaching. Mr. Uposatha, Brahma, got upset and seeing what was going on in the Buddha's mind. Came down and knelt down on one knee. He said, please teach, there are those with little dust in their eyes, they will understand the Dhamma. The Buddha reflected on that. He realized it was true. That would be worthwhile to teach. So we're fortunate that he did, otherwise we would never have known what had happened that night. But he did teach. He taught the Four Noble Truths, he taught all the things we need to know. He showed that it is possible. It's a big issue in life, the fact that we're all going to die. Most people don't want to think about it. Or their attitude is, well, we're going to die, let's grab as much fun, grab as much power, grab as much whatever as we can before. But then it's going to be torn from our grasp. It's a miserable attitude to have. He showed one that death is not annihilation. It's followed by rebirth, depending on your craving. But craving is not reliable. As he said, you could live a good life and then have a sudden switch at the moment of death. Develop a wrong view and it'll pull you down. So you really need to train the mind
So it can get to the point where it knows that it will not be pulled down. When you've had your first glimpse of the deathless, you know that what the Buddha taught was true. He really didn't know what he's talking about. It is something outside of space, outside of time. So nothing can touch it. Once you've seen that, the Buddha said, the amount of suffering left to you is much less than it was before. There was one time when he reached down, picked up a little dirt under his fingernail, and asked the monks, which is greater, the amount of dirt in the earth or the amount of dirt under his fingernail? The monk said, well, of course, it's the amount of dirt in the earth is much greater. The Buddha said in the same way, for someone who has seen the deathless, the amount of suffering left over is the dirt on the fingernail. If you haven't seen the deathless, the possibility of suffering is as great as the earth. So these are things we should think about as we think about the Buddha's awakening, what he's shown about the truths of birth and death, the truths of what is beyond birth and beyond death. The possibility that we too can find the deathless is because of the audacity of his desire. The fact that he remained undaunted, he tried many different ways and he didn't work. He tried formless states, hanging out there, and realized that was not the answer. He tried self-torture, that was not the answer. 6 years of self-torture. Imagine his dedication. That was not the answer. But he didn't give up. It's because he was audacious and undaunted. That's why we have the Dhamma. So think about all the trouble he went through to find that. And have a sense of its value, how precious it is. And it's not the case that the Dhamma is always available for people to listen to and to practice. There are times when the Buddha's teachings have been forgotten. Other people have to find it all on their own, go through all those difficulties. So here the Dhamma is available. It shows that there is a way out. This is what it means to have conviction in the Buddha's awakening. We're convinced in the Buddha. We're convinced in the Dhamma that he taught. But as he says, conviction is really true only when you act on it. So this is why we practice the Dhamma in accordance with the Dhamma. The Dhamma as it's taught, the Dhamma for the sake of disenchantment, dispassion, release. That's how we pay homage to the Buddha. We pay homage to our own desire for true happiness. Most people go through life and their desire for happiness gets beaten down. They say you have to learn how to accept this limitation, you have to learn how to accept that limitation. And the Buddha again was defined, no. There must be something that doesn't die. His desire to find that is what gives us the Dhamma. And he's encouraging us to have the same desire. We hear so much that the Buddha was against craving. And it's true, he said 3 types of craving. Craving for sensuality, for becoming and non-becoming. Those cause suffering. But the desire to be skillful, which is the desire that drove him on his path, drove him all the way to the deathless, that's part of the path. To try to nurture that and focus it on the causes. Virtue, concentration, discernment. And the result, which is release, can be yours. Visākha Pūjā. วันเพ็ญเดือน 6 ซึ่งเป็นวันประสูติของพระพุทธเจ้าต่อจากนั้นอีก35 พรรษาก็เป็นคืนที่ตรัสรู้
จากนั้นอีก45 พรรษาเป็นคืนที่ปรินิพพานเราจะนึกถึงเหตุการณ์3 อย่างในคืนนี้ใน3 อย่างนั้นรู้สึกว่าคืนที่ตรัสรู้นั้นเป็นเหตุการณ์ที่ทึ่งใจที่สุดเพราะพระองค์ก็เล่าเองว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้างตั้งแต่เริ่มแรกที่คิดอยากจะออกบวชจนถึงได้ตรัสรู้แล้วท่านเล่าเป็นขั้นตอนมันก็เป็นเรื่องที่น่าเริ่มใสพัฒนาเอาใหญ่ไม่ได้เอาธรรมดาความต้องการของท่านปรารถนาของท่านให้พ้นจากทุกข์ให้พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายซึ่งเป็นปัญหาใหญ่หลวงในชีวิตของมนุษย์เราคนส่วนใหญ่เขาไม่กล้าต่อสู้เราจะเห็นว่าเราตายแล้วก็ต้องยอมรับว่าตายอย่าไปคิดมันบางคนก็คิดแต่ความคิดก็ตันตายแล้วจะสูญตายแล้วจะมีอะไรต่อไปอีกก็ไม่รู้ก็ไม่รู้จะหาความรู้ยังไงก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแต่พระองค์นั้นไม่ใช่นะบอกว่าต้องพยายามรู้ให้ได้เลยเพื่อหาทางที่จะพ้นจากสิ่งเหล่านี้ให้ถึงธรรมที่ท่านเรียกว่าอายตนะที่ไม่มีเกิดไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายแล้วออกปฏิบัติต่อสู้หลายอย่างตอนนั้นคิดว่าไปเรียนกับคณาจารย์ในสมัยนั้นท่านก็สอนเรื่องรูปฌานไปถึงรูปฌานแล้วท่านเหล่านั้นบอกว่าป่านนี้ครับจุดหมายปลายทางผมก็ถึงแล้วเห็นว่ายังมีเกิดจิตยังเกิดได้จึงไม่ปลอดภัยเรียนกับคณาจารย์ก็ไม่ได้ความก็เลยต้องออกมาปฏิบัติเองเราไม่ปฏิบัติเพศตั้ง6 พรรษาไปทรมานร่างกายจนเห็นว่าถ้าทรมานยิ่งกว่านี้ก็จะตายไม่ได้ถึงธรรมวิเศษที่ไหนเพราะฉะนั้นคงไม่ใช่ทางแล้วแต่ท่านไม่ท้อถอยหาทางอีกจนเจอเลยเริ่มนึกถึงว่าฌานที่เคยปฏิบัติตอนสมัยเป็นเด็กๆก็เผอิญเข้าในปฐมฌานมีวิตกฌานมีปิติมีสุขมีเอกคตาซึ่งไม่เกี่ยวกับการทั้งหลายองค์การถามด้วยมันทำไมจึงกลัวความสุขกันเนี่ยขณะที่ปฏิบัติทรมานกายความสุขไม่ได้นิดหนึ่งไม่เอากลัวใจจะไม่บริสุทธิ์แต่ความสุขนั้นมีโทษที่ไหนท่านพิจารณาก็ไม่มีโทษไม่ได้เปลี่ยนใครไม่ได้เปลี่ยนตัวเองไม่ได้เปลี่ยนผู้อื่นทำไมมัวเมายิ่งใจสงบนิ่งแบบนี้เห็นอะไรในจิตใจได้ชัดจึงเอานี่เป็นหลักแล้วก็ปฏิบัติต่อจนถึงคืนที่จะตรัสรู้นั้นเข้าฌานอีกพอถึงจตุตฌานคือฌานที่4มีสติบริสุทธิ์อยู่เบกขาบริสุทธิ์ใจมั่นคงขณะลมหายใจเข้าออกเงียบน้อมจิตใจไปจะรู้เกิดแล้วตายก็เกิดแล้วสูญก็ย้อนนึกถึงว่าชาติก่อนเราเลิกได้ไหมก็เกิดเราเลิกได้
หลายแสนกับมาเกิดยังไงอยู่ยังไงมีความสุขมีความทุกข์ยังไงกินอาหารยังไงตายยังไงต้องเกิดใหม่อีกซึ่งคนในสมัยนั้นบางคนเขาว่าตายแล้วส่วนบางคนก็ว่าตายแล้วก็เกิดใหม่แต่ว่าเคยเป็นยังไงก็เป็นยังไงคนที่เคยเป็นพราหมณ์ก็เกิดมาเป็นพราหมณ์อีกคนที่เคยเป็นหมาถ้าเคยเป็นหมาก็เกิดใหม่ก็เป็นหมาอีกไม่เปลี่ยนไปแต่ผมก็สังเกตได้ว่าเปลี่ยนแทบทุกชาติเดี๋ยวไปสูงมากเดี๋ยวก็ต่ำมากเดี๋ยวก็กลางๆธรรมดาผมบอกว่าเหมือนกับเอาโยนท่อนไม้ขึ้นมาในอากาศพอมันลงมาบางที่มันแปดออกมาที่ปลายมันตอนปลายเนี่ยแปดมาที่ปลายนี่ตอนที่ปลายอยู่ตรงกลางผมก็สงสัยว่าทำไมเป็นจึงเป็นอย่างนั้นจากนั้นพอถึงอย่างที่สองก็พิจารณาอีกเพราะอะไรที่เกิดสูงบ้างต่ำบ้างก็เห็นสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็ตายเพราะอะไรแล้วเกิดใหม่เพราะอะไรเพราะกรรมที่ทำไว้ทำให้เกิดสูงเกิดต่ำเกิดดีเกิดชั่วซึ่งตอบคำถามกับบางคนในสมัยเคยมีคณาจารย์ที่ได้ญาณอันนี้เหมือนกันแต่ว่าญาณของเขาไม่ละเอียดไม่ถี่ถ้วนแล้วก็ไม่กว้างขวางเหมือนของพระองค์ของเขาก็แคบเขาเห็นเฉพาะบางรายทำความชั่วแล้วก็ตกนรกเห็นคนทำความดีก็ขึ้นสวรรค์ขอมาพูดว่ามีคนเราตายแล้วเกิดใหม่เพราะกรรมถ้าทำความชั่วตกจริงๆไม่มีทางที่จะแก้ไขถ้าสร้างความดีก็จะขึ้นรับรองได้แต่คณาจารย์อีกบางองค์ก็เห็นว่าบางคนทำความชั่วตัวตายแล้วก็ขึ้นสวรรค์บางคนก็ทำความดีตายแล้วก็ตกนรกก็เลยสอนว่ากรรมนี่มันไม่เกี่ยวข้องมันเป็นเองบางทีอาจจะเป็นความไม่ได้คิดบางทีเป็นบังเอิญก็แล้วแต่เขาจะอธิบายแต่พระพุทธเจ้าเห็นว่าความรู้ของพระองค์ละเอียดกว่านั้นเห็นว่าคนที่ทำความดีแล้วก็ขึ้นสวรรค์ไม่ใช่เฉพาะทำความดีอย่างครั้งเดียวต้องทำหลายครั้งแล้วเวลาตายในขณะที่ตายต้องมีสมาธิด้วยคนที่สร้างความชั่วจะตกนรกไม่ใช่สร้างความชั่วครั้งเดียวจึงจะตกต้องหลายครั้งแล้วก็พอถึงเวลาตายใจก็เป็นมิจฉาทิฏฐิส่วนคนที่สร้างความชั่วแล้วก็ขึ้นสวรรค์นั้นเพราะเขาสร้างความดีอีกทั้งก่อนเหตุนั้นแล้วก็หลังจากเหตุนั้นเพราะว่าพอถึงขณะที่จะตายใจพลิกขึ้นมาเกิดสมาธิขึ้นมาเห็นชอบก็ขึ้นสวรรค์ได้เนี่ยผลของกรรมชั่วที่ทำไว้ไม่ได้หายไปไหนแต่ว่ามันอีกนานกว่าจะออกผลซึ่งถ้าหากว่ามีโอกาสสร้างความดีให้มันดียิ่งขึ้นไปก็ทำให้ผลของกรรมชั่วนั้นเบาลงไปก็ได้ส่วนคนที่สร้างความดีตกนรกเพราะเขามีสิ่งที่ไม่ดีที่เขาทำไว้แล้วก็พอถึงขณะที่จะตายก็เกิดมิจฉาทิฏฐิขึ้นมาไม่เชื่อในกรรมไม่เชื่อในผลของกรรมก็ใจตกในความดีที่สร้างไว้มันก็ไม่หายไปไหนแต่เพียงแต่ว่ามันต้องรออีกเพราะฉะนั้นพระองค์จึงเห็นว่าความเห็นในปัจจุบันนี้สำคัญมากถ้าเห็นถูกต้องมันจะครับเอาความชั่วที่เราทำไว้มันก็กลบได้
ถ้าเกิดวิชาทิฏฐิขึ้นมาความดีมันก็ถูกลบได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นญาณที่สามยามที่สามของการดูจิตใจของพระองค์ในปัจจุบันมีความเห็นอะไรบ้างไหมที่จะไม่ต้องเกิดไม่ต้องไปกลับมาอีกเรียกว่าสมาธิที่เลยสมาธิที่ธรรมดาก็คนพบที่ท่านเรียกว่าอริยสัจสี่ทุกข์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไม่ใช่ความเจ็บเฉยๆมันอุปทานที่ยึดในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณในทุกอันนี้มีเหตุคือตัณหากามตัณหาความอยากในกามอยากจะชอบนึกถึงว่าจะได้รูปสวยแบบนั้นจะได้รสอร่อยแบบนี้คิดได้เป็นชั่วโมงคนนั้นนี่กามตัณหาภาวะตัณหาพอนึกอยากได้สิ่งเหล่านั้นเราจะเจอในโลกไหนเราเองก็จะเป็นคนประเภทไหนมันก็จะสร้างขึ้นมาได้ถ้าสร้างเสร็จแล้วไม่พอใจอยากจะทำลายก็เพราะว่าตัณหาทั้งก็เป็นเหตุแห่งทุกข์เหมือนกันเพราะมีความยึดในตัวตนทั้งอยากจะทำลายตัวตนยังยึดอยู่ในตัวตนได้ทีนี้อริยสัจสองข้อนี้ทั้งหมดมีหน้าที่ตัณหาก็ต้องละทุกข์ก็ต้องกำหนดให้รู้กำหนดรู้แปลว่ารู้จนไม่มีราคะโทสะโมหะหรืออยู่ในจิตใจในเรื่องนั้นส่วนการละตัณหาเราก็ต้องเห็นโทษว่านี่เป็นเหตุแห่งทุกข์จริงๆจะเอามันทำไมเพื่อละตัณหาได้ทุกข์ก็หมดนั่นอริยสัจข้อที่สามวิธีปฏิบัติที่จะให้ทำอย่างนั้นได้ก็อริยสัจข้อที่สี่รวมแล้วก็ศีลสมาธิปัญญาถ้าเมื่อเจริญแล้วละตัณหาได้ทุกข์ก็รู้ทั่วถึงนิโรธก็แจ้งหน่อยนี่พระองค์ก็ปฏิบัติตามนั้นจนเข้าใจตลอดเข้าใจตลอดแล้วสิ่งเหล่านั้นมันดับไปอีกขนาดมรรคก็เอาคืนหมดแล้วมรรคคืนแล้วจนจะเข้านิพพานซึ่งเป็นที่เราเรียกว่าเป็นอายตนะหรือมิติที่ไม่อยู่ในไม่มีสถานที่ไม่มีเวลานอกเหนือเวลานอกเหนือสถานที่ทั้งหมดความเปลี่ยนแปลงก็เข้าไม่ถึงจึงรู้ว่านี่อมตะธรรมทำไม่ตายพอรู้ว่าทำได้แล้วพระองค์ก็สวยวิมุตติสุขพิจารณาธรรมะตั้ง7 อาทิตย์กว่าจะออกมาสอนต่อไปนี่พวกเราอยู่ในเครือข่ายของพระองค์เรียกว่าธรรมะมีอยู่มีคนพิสูจน์แล้วว่าคนเราถ้าปฏิบัติจริงพ้นทุกข์ได้ไม่ต้องกลับมาเกิดแก่เจ็บตายอีกและมันบรมสุขด้วยไม่ใช่ว่าเข้านิพพานก็สูญแต่ว่ามันสิ่งที่อธิบายไม่ได้การจะบอกว่าคนที่เข้านิพพานแล้วยังมีหรือไม่มีหรือมีและไม่มีหรือไม่มันพูดไม่ได้บางทีเราจะพูดได้ในเรื่องคนนั้นมีชีวิตคนนี้มีจริงคนนั้นไม่มีจริงต้องอยู่ที่อุปทานที่เมื่อไม่มีอุปทานพูดไม่ได้แต่ว่าถ้ามองว่าเป็นบรมสุขใน
พระสูตรก็เล่าให้ฟังว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้แผ่นดินจังหวะพอมันสะเทือนโลกธาตุทั้งหมดมันมีคนพ้นจากความตายได้ที่เราลองให้มันสะเทือนในจิตใจของเราบ้างเรามีชีวิตอยู่เป็นมนุษย์เรียกว่าโชคดีแล้วมีโอกาสที่จะเจอธรรมะก็ยิ่งโชคดีใหญ่หรืออย่างเดียวก็ปฏิบัติให้ถึงอย่าให้พลาดโอกาสถ้าเราปฏิบัติทำสมควรจะทำเป็นท่านให้ความเคารพในพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้วิเศษจริงๆปรารถนายิ่งใหญ่พ้นทุกข์ได้และสอนคนอื่นให้พ้นทุกข์ได้นี่ยังเป็นการให้เคารพในตัวเองก็คนเราเกิดมาใครๆก็ต้องการความสุขต้องการความสุขล้วนๆแต่ว่าเหตุการณ์ในชีวิตทำให้บางคนก็บดหวังพูดว่าถ้ามีความสุขโน่นเป็นไปไม่ได้เราจึงต้องพอใจกับความสุขตามมีตามได้นี่ธรรมดาคุณเป็นอย่างนั้นแต่พระองค์บอกว่าที่ท่านตรัสรู้ได้เพราะความไม่พอใจในสิ่งเหล่านั้นไม่พอใจในกุศลธรรมตราบใดที่ยังไม่ถึงที่สุดก็ไม่พอใจต้องปฏิบัติให้ยิ่งกว่านั้นอีกก็เป็นนั้นว่าจะสอนให้พวกเรามีคติแบบนั้นด้วยถ้ามีโอกาสมีเวลาก็ทุ่มเทปฏิบัติขัดเกลาจิตใจของเราอย่างน้อยจะเป็นไปเพื่อเกิดในทางที่ดีที่จะปฏิบัติต่อไปได้ถ้าว่าอย่าประมาทนะก็ต้องบอกว่าพอถึงเวลาตายบางทีใจพลิกแต่ใจพลิกเร็วกว่าอะไรเลยในโลกจนนิ่งนอนใจไม่ได้สร้างความดีให้มันถึงขั้นที่ว่าเราเห็นอมตะธรรมเรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรมนั่นแหละเราจะเรียกว่าเป็นผู้ปลอดภัยได้แล้วเป็นคนเที่ยงตรงต่อพระนิพพานถึงแม้ว่ายังไม่ได้ถึงในชาตินี้แต่ว่ายังเห็นแล้วไม่ต้องกลัวตกอบายดังนั้นเราจึงจะนอนไม่ถึงกับนอนใจได้แน่นอนในใจแน่ใจได้เราจะให้ถึงความแน่ใจก็จะเป็นที่พอพระทัยของเราแต่ไม่พอถ้าพระพุทธเจ้ายังทรงประชวรอยู่ก็จะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ท่านอุตส่าห์ตรัสรู้ไม่ใช่เฉพาะเพื่อพระองค์ตรัสรู้เพื่อจะได้สอนต่อไปอีกด้วยพวกเราโชคดีธรรมะของพระองค์ยังมีอยู่อย่าทำเหมือนกับว่าไม่มีให้ทราบซึ่งในความลำบากของพระองค์ที่ชิงใจแบบนี้ได้แต่ครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลายแหละท่านพระภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาที่ปฏิบัติถึงเช่นกันถ่ายทอดจนทุกวันนี้ให้นึกถึงความลำบากของท่านและยินดีลำบากบ้างก็ไม่ได้ผลแล้วมันคุ้มเกิดคุ้มหลังจากนี้ภาวนาต่อ